Malɛ, malɛ ji̱ luaak Kuɔth, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Yecu kä jɛn thaak ɛmɛ, ɛn dämuɔrun David Kɛk Col kä Gambɛlɛ kä Ethiopia. Cɛ Kuoth lat lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ nyɔk nöŋ kä lany kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ juɔk in ŋuandiɛn, juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, juɔk mi nhɔk kɔnɛ. Kuɔ la cäŋ in ŋuandiɛn rɛy juɔkä min ca gɔ̱r i̱ Kuäär ni Kuoth bɛ ko̱run tɛɛr. Kuäär ni Kuoth bɛ ko̱run tɛɛr. Ɛ kɛn kɔn ti diaal lat nhɔakä jɛ dee kɔn ciök mɛ dee kɔn kuɛn. Ɛ jɛn Wuth Israel cio̱k 14, bɛth 13 kɛn bɛth 14 kɛ bɛth 25. Ruac lat kɛnɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi nhɔk kɔnɛ kä la kɔnɛ mal kuɛn guäthni diaal. Bɛth 14 cɛ lar ɣöö nɛnɛ. Cɛ kɔn jiök i̱ bɛth 13 kɛnɛ bɛth 14. Ca kɔn jiök i̱ cu Muthɛ naath jiök i̱ cuarɛ dual, kapɛ lo̱ckun piny. Guici ni ka̱n in bi Kuoth Nhial ɛ kɛɛni yɛ mɔ bɛ lat ɛn walɛ kɛ kɛn ji̱ Ijip ti ti guic yɛn kɛ ti. Cia kɛ bi min nyɔk kɛ ni̱en amäni cäŋ kɛl. Kä bɛth 14 ɛ jɛn i̱ bɛ Kuoth Nhial ko̱run käthikä a bi duundun i̱ biɛt. Kä bɛth 25 ca kɔn jiök i̱ cu thurbiɛlikiɛn do̱o̱t kɛn kɛ lɛ wur gɔaa, cu ji̱ Ijip wee mi wee bar nɛr nhiam ji̱ Israel kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial ko̱riɛn käthikä. Nyieenyɛ kɛ ji̱ Ijip. Palnɛ. Nɛy luɔc liak Kuäär nhial kɛn piny mi gua̱n cuŋ ni wɛl gɔɔrä ni buɔ̱mdɛ ti diaal kɛ ɣöö ci te kɛɛl kɛ nɛy rɛy tha̱a̱ŋ diaal kä ini ni gua̱a̱th mi kɛ ɣöö ni raan ku liŋ. Luäŋ nɛy kɛ bakɛ cuɔp luaac gua̱a̱r ko̱r la ko̱r la ca kɛth i̱ kädi. Ŋu lo liaŋ mɛ jɛ nyɔŋ nɛy kɛ kuën a walɛ gua̱a̱r mëë ci te kɛɛl kɛ nɛy kɛ jiɛndiɛn kɛ Ijip. Nɛy luɔc liak Kuothda kɛ ɣöö ci nɛy tiɛm liaŋ mɛ nyɔk kä bi nɛy tekɛ ŋa̱th luaac ɛn ɣöö ji̱n ŋot tɛɛr ko̱r kɛ kui̱da mɛn in tɛm ce̱t mëë ci tɛɛr kɛ gaat Israel. Lɔc tɛɛth kuc ni thiek cu di cu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Ya, rɛy kɛn ɛmɛ ci lɔcdan tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱n ci Kuoth lɔ do̱ cɛ kɔn nööŋ kä jɛn thaak mɛ kɛ jɛ. Mɛn go̱r kɔn ɔ kuɛn kɔn ciök kɛ ti kɛ jɛ. Ruac in ca lar ɛn ɣöö rɛy ŋi̱i̱cdan kɛɛliw. Ya, ŋi̱i̱c kɔn ni riɛt in ca gɔ̱r i̱ ko̱r in ti jɔk ko̱r diaal. Ci kɔn lɔt ci kɔn ɣɔn kɛ mi liŋ kɔn kɛ cäŋ in jäl, kɛ cäŋ rɛwdɛ, kɛ cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Walɛ te kɔn kɛ cäŋ in ŋuandiɛn. Min ku kɔn lat wun ɛn Kuoth la ko̱r nath la ja tɛɛrɛ jɛn. Rɛy bä ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋä min te kɔn thi̱n in walɛ lat kɔn ni ɣöö nɛnɛ mi ci naath pɛn rɛy riɛk mi di̱i̱t. La Kuoth la ka luäkɛ. Gua̱a̱th mɛ mëë ji̱ Israel pɛn kä ɣöö bikɛ tekɛ ɣɔ̱ɔ̱n bec bec kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ ko̱r kɛ nɛy tin mac kɛ nɛy tin thuɔ̱c kɛ raar i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bikɛ kulɛ wä gua̱a̱rdiɛn. Kiɛ mɛni jiɛndiɛn ëë jiɛn kɛn kä Ijip puɔ̱nydɛ cikɛ tekɛ riɛk mi ci kɛn mal jek kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mëë cikɛ jiɛn rɛy rɛɛk lotdɛ ɣöö cakɛ cu guɔ̱r ji̱ Ijip kä te kiɛɛr nhiamdiɛn. Mëë ka̱n kiɛɛr ilɛp kä ben ji̱ Ijip kɛ rɛm mi bumbum mi di̱i̱t mi jäl kɛ jiöök cikɛ dual ɛlɔ̱ŋ duundɛ ɣöö Muthɛ kɛ jiök yɛn. Cuarɛ dual. A cuŋ ni yɛn ɛ bum bi yɛn luäk ɛ bi Kuoth yɛ luäk ɛ jɛ bi yɛn ɛ nɛn ɛ tɛm yɛn ɛ nɛn ɛ walɛ. Ji̱ Ijip nɛn yɛn kɛ ti ci yɛn kɛ min nyɔk ɛ ni̱n nyɔk. Bi Kuäär ni Kuoth ko̱run tɛr kä min go̱o̱rɛ kä yɛ kärɔa ɛ ɣöö bi cuɔ̱ŋ ni yɛn kä bia biɛt. Ce̱tkɛ min ci Bayböl lat kɔn. Mɛni kɛn ji̱ Ijip pa̱nykiɛn ci kɛn ɛ ŋa̱c ti Kuoth cɛ ko̱r cɛ kɛ̈thikä. Cukɛ rɔ̱diɛn lo̱ŋ ja̱a̱cnɛ banɛ rɔ̱dan nhiam ji̱ Israel ci Kuoth ko̱riɛn tɛr bɛ nyieny kɛ ji̱ Ijip. Nyuuth Kuɔth in ga̱a̱c na kɛ kɛnydɛ kɛ luäk ji̱ Israel ti ka̱n ŋi̱eec kɛ ko̱r ti kui̱ ca̱a̱p köör ca ka̱m kɔn ɛ lɛ nyuuth. Ca ka̱m kɔn la duɔ̱ɔ̱p bi kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɣöö ji̱ Israel wëë la nyuuth kɛ kui̱ lätni kɛnɛ kui̱ lua̱k Kuɔth. Mi la kɛny kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th ji̱ Israel. Kuoth in la kɛny kɛ gua̱a̱th Israel ɛ jɛn Kuoth in bo̱o̱th ji̱ Israel ti tɛmɛ tin walɛ bo̱o̱th ji̱ kä bo̱o̱th ɛ ŋot ɛ tɛɛr ɛ ko̱r kɛ gua̱a̱dan. La ɣöö Kuoth Jehova cɛ tɛɛr ni ko̱r kɛ gua̱a̱th Israel kä ruaadɛ. Jɛn bä cɛ go̱r bi ji̱ Israel bikɛ ko̱r cak tɛɛr bikɛ rɔ mat ko̱r. Kuoth ɛ wɛɛth köör. Ɛn tuk lätni diaal mäni ko̱r kɛɛliw tëë kɛ jɛ. Jɛn cɛ caap rialikä ti cɛ wärɛ ɣööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee wä kɛ ko̱r nhiam. Ɛn jawä mi cɛ ko̱r mi cɛ tɛr kɛ gua̱a̱th Israel. Thilɛ mi dee rɔ mɛn luɔt mi dee ji̱ Israel wä nhiam kɛ jɛ. Nɛmɛ yiël ɛn ji̱ wa̱a̱ loc ɛ gɔaa ɛn ɣöö Kuoth kɛnɛ rialikä ni kɛ tukdɛn ɣöö dee ji̱ Israel mun jek kɛ ko̱r. Duundɛ ɣöö dee kɛn jek kɛ thopdiɛn kärɔ̱. Cäŋ ni mɛn thilɛ kɛ lua̱ŋ bumä mi thuɔ̱k mëë wä kɛn lɛ lo̱k kɛ buɔ̱m wi̱cdiɛn. Ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p in ca käm kä raar kä Egypt, Kuoth bä ko̱riɛn dhil tɛr, bɛ ko̱r dhil tɛr kɛ gua̱a̱thdiɛn. Mɛn go̱o̱r Kuoth kä raar dee kɛn lat ɣöö bi cuɔ̱ŋni kɛn kä bi kɛn buɔ̱m Kuɔth in la kɛny kɛ jɛ kä kɛ luäkdiɛn, kɛ luäkdɛ kä kɛ bi kɛn kulɛ guic. Liaŋ kɛɛliw cɛ nyuɔ̱th kɔn ɣöö guäthni diaal la ji̱ Israel wä thi̱n. Mi ci kɛn tekɛ ŋa̱th mi rɔ̱ŋ kɛ Kuoth, lotdɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi dee kɛn lɛ tɛr. Ci Kuoth ca go̱r jɛ dee kɛ ko̱r tɛr. Kä cap Kuɔth in gɔaa, cap Kuɔth in thuɔ̱k in nhiam. Israel kɛn Kuoth mi rialikä ɛn ɣöö kɛn bikɛ wä kɛp kɛ ko̱r kiɛ bikɛ wä ko̱r pa̱nykiɛn. Ɛ thil ŋäthkä ɛmɛ naŋ kä ɣöö bikɛ wä ko̱r min ci Israel ɛ gɔ̱r. Ɛn wanɛ ci Kuoth ku cu jak ɣöö bikɛ te kui̱c mi bi kɛn la̱t rɛy köör kɛ rumdiɛn kɛ ji̱ Kɛnan. Ni kɛ tukdɛ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p kɛl ɔ. Ŋuɔ̱t thilɛ mi go̱o̱r Kuoth ɛ dee kɛn la̱t. Cäŋ mut kiɛ thakin mi te raan ɛmɛn kuiɛr. Ce̱tkɛ ta̱a̱ i̱ dan ɛ ci lät kɛ jɛ kɛ ji̱ Egypt. Ɛ jɛn ta̱a̱ mɔ bä go̱o̱r Kuoth mɔ dee lät kɛ jɛ kɛ ji̱ Israel kɛ rumdiɛn kɛ ji̱ Kɛnan. Ci mi dee rɔɔdɛ mi luäŋ ɛn ɣöö bi ji̱ Israel Kɛnan kɛp kɛ ko̱r. Ɛ ciɛk nyuɔth jɛ kɔn bä gɔaa wä nɛnɛ rɛy lätni kɔn diaal dee kɔn kɛ la̱t jal lan kɛ Kuoth kɛɛl. Ɛ jɛn kärɔa bi kɔn jak kɛ ɣöö banɛ tiɛmɔ rɛy nyini kɔn diaal mɛn rɛy jal lan rɛy ŋa̱th bä. Thilɛ mi dee kɔn mi luäŋ ɛ lätni mi ci kuäär Kuoth mi cɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Kuoth cɛ ti ŋuan cɛ kɛ la̱t kɛ jal kɛɛl kɛn ji̱ Israel kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Cap Kuɔth in nhiam lotdɛ ɣöö cɛ go̱o̱r i̱ dee ji̱ Israel rum kɛ ji̱ Kɛnan kiɛ dee rum kiɛ dee rum ce̱tkɛ ta̱a̱ cɛ tukɛ kɛ ji̱ Egypt. Ɛ jɛn Kuoth in mëë jak jiök kɛn ji̱kiɛn kä di̱ŋ rɛy bar gudä. Ɛ jɛn Kuoth in mëë jak nhial gui̱i̱ni mi di̱i̱t jakä pen ji̱ Kɛnan ikä kä Joshua ciök 16. Ɛ jɛn Kuoth in mëë däk nɛy diaal tëë buɔ̱y kɛ Elijah mi lɛ gök gaat ti 40 tëë ca cam ɛ kuac lätni. Ɛ jɛn ëë däk gaat tëë buɔ̱y kɛ Elijah. Ca lar i̱ ɛ jɛn Kuoth in mëë jek kuac lätni. Kuoth cɛ nɛy tëë kɔn tëë buɔ̱y kɛ Elijah tëë ca Elijah göl rɛy wec ala kua̱r ji̱ dee Syria lotdɛ cɛ däk. Kuoth bä lotdɛ cɛ gaat tëë buɔ̱y kɛ Elijah bä cɛ kɛ jäk kä kuac lätni. Ti bikɛ cam. Kuoth cɛ ma ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ jakä la̱tkɛ kam ji̱ Syria kɛn ji̱ Israel. Jɛn cuɛ ji̱ Amon kɛnɛ ji̱ Moab cuɛ kɛ joc rɛy köör, cuɛ kɛ jakä nyieny kɛn kärɔ̱diɛn. A jɛn Kuoth ɛn mëë näk nɛy ti 180, nɛy ti 185 kä dec Assyrian kɛ wäär kɛl. Jɛn ɛ jek ji̱ rɔt, jɛn ɛ jek i̱ rɔt kä juey. Ti tekɛn diaal kɛ lät ti kuɛn kä Kuoth ɛ jɛn tɛɛr ko̱rni kɛ kui̱ nɛɛni kɛ. Tuɔɔkni kä dec Egypt, ben kɛ liac rɔt. Min ca gɔl lät diaŋ ciök 21 wun 23. Nɛmɛ jiök ni kɔn Kuoth la ko̱ran la ja tɛɛr, ce̱tkɛ ta̱a̱n ci Baibol lat kɛ jɛ. Ci kɔn ko̱r bi dhil tɛɛr la kuany kɔn. Ɛ ko̱r ŋäthä kiɛ ko̱r kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ dɔ̱ŋ go̱r Kuoth mɔ dee kɔn cuɔ̱ŋ kui̱dɛ rɛy ŋäthädan kɛɛliw. Thil ni bi kɔn luäŋ lɛni mi ci kɔn cuŋ kɛɛl kuäär Kuoth, Kuoth bi ko̱ran tɛɛr jɛn ɔ. Ciɛ go̱r banɛ rɔ mat kä duɔ̱ɔ̱r kiɛ banɛ rɔ mat ko̱r kiɛ ni duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ dee tuɔɔk bi ŋa̱than thak ɔ. Kuoth kära jɛn bi ko̱ran bɛ dhil tɛɛr ce̱tkɛ mëë cɛ lɛt kä ji̱ Israel tëë wal ŋuɔ̱c in ŋuɔ̱t bɛ lɛt kä kɔn bä kɛ jɛn gua̱a̱th tok. Lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ ca duɔ̱n pal piny kɛ jɛ kɛ liɛŋ ruaacni Kuɔth. Ɛn bi kuäär bɛ rɛ kɛɛl kɛ kɔn palnɛ. Lɔc tɛth Kuoth Nhial kɛn piny kɛ riet in ci lat ɛ Baibol kä dumɛ rɛl rɔ. Ɛn ɣöö ji̱n Kuoth mi la ko̱r tɛɛr ɛ gua̱n nɛɛniku ce̱tkɛ mëë ci la̱t kä Ijip ŋäcnɛ yɛ lät jɛ kɛ kɔn diaal tin liɛŋ kɛ ruaacniku dup diaal in jal ni thi̱n ŋäcnɛ yɛ kɛ ɣɔn jiɛŋ kɛ duni ɣöö. Kɛ ɣöö ti kɛɛl kɛ nɛɛku gua̱a̱rdi̱n kä la ko̱r tɛɛr jɛ mi yac rɛy ruaacniku ni wal. La tɛth Kuothda kɛ ɣöö ci nɛy bi dual bak bi guic ni nɛy. Kä bak nɛn ni nyuuth in gɔaa in go̱o̱r gɛy naath in go̱o̱r i̱ bi la̱t gua̱a̱rdi̱n. Rɛy nɛɛni tin ca ŋa̱thdu tin ca lo̱k. Bo̱o̱k kɛ wa ji̱ guɔ̱ɔ̱r ɛ tha̱a̱ŋ tok nɛy thi̱n ɛ ŋa̱th ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.